Sí, pa loke ta trata e frontera ku Venezuela, esaki ta un temátika di lokual ku nos ta yama relashonnan eksterior. Di relashonnan eksterior ta lokual ku Reino Hulandes tin ku diferente destinashonnan. I ora ku nos ta papia di e relashonnan ku Venezuela, nos ta pensa riba e lasonan komersial ku nos tin, e lasonan di amistat, e lasonan kultural, sosial ku nos tin i tambe e impakto ekonómiko ku esaki por tin pa Aruba. I den e kuadro aki nos a habri e diskushon aki pa papia ariba e fronteranan ku Venezuela. Tin diferente konsehonan ku na e momentonan aki ta drentando. Nos Prome Minister ta esun ku ta enkabesá ful e proseso aki i komo minister enkargá ku transporte, ku bo espasio aéreo. Na e momentonan aki e limitashon ku tin ta e limitashon di espasio aéreo, bo fronteranan aéreo ta será pa ku Venezuela. Esaki ta indiká tambe ku nos tin un bos determinante tambe den e proseso aki. Nos a indiká kaba ku nos ta na fabor di e reapertura di e fronteranan ku Venezuela. Esaki ta algu ku nos a komuniká vários bes kaba, pero esaki mester sosodé responsabelmente, mas ku klaru despues ku bo hasi bo análisisnan i bo evaluashonnan. A nos sa ku den e lunanan binidero aki un desishon mester wòrdu tumá. Claro, mi opinion personal ta cu nos mester habri e frontera cu Venezuela, esey ta mi opinion personal y tambe mi opinion cu mi ta comunica tambe cada bes. Tin diferente consehonan cu a drenta y den e proceso aki pa nos importante na momento cu determina cu e fronteranan ta bay wordo habri, un di e aspectonan importante cu ta regarda mi responsabilidad ta aviacion y den e cuadro aki ya caba Pronosticando y premirando un posibel reapertura, nos tin dialogo y den bon conecta cu diferente operadornan, cu diferente companianan di aviacion cu lo ta interesa pa opera e ruta Aruba-Venezuela y nos ambicionnan ta na momento cu tin un apertura entre Aruba cu Venezuela cu bo por tin conectividad tambe di biaha entre Aruba cu Venezuela, cu bo por tin buelonan comercial entre Aruba cu Venezuela y di nos banda Nos ta hasi kompromiso pa kuminsá hasi e trabounan preparativo pa orientá nos mes pa na momento ku tin un reapertura entre Aruba i Venezuela tin buelonan tambe disponibel i ya kaba nos ta hibando e kombersashonnan aki pa por logra realisá esaki.